Kukkorujussuarivimmi sisamanngortanna. Yes. Qajasilaarfinni atuisunnguatta ilaat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Naamik, naamik, unaana nammineq sanaara aasaaq. Ujuaannaaq qanoq takorloortarpa. Ilerisarpugut. Nuummiuvugut, Nuummiutoqaavugut. Peqqinnarnerpaavoq. Qanorpiaq takanungaarsuaq nakkari. Allattoqarsimanersoq takulaartigu. Allattoqarsimavoq. Aluu. Ullumi oktober aallakaatitsineq siullerpaaq, isiginnaarluarisi. Juulliliu. Qaammat una nalunaaqutaq akunnermik ataatsimik kinguartittussaavarput. Nalunngilioqassingani. Oktoberip 28-nioqqooqaaq. Taanna kisianni ullumikkut eqqartussanngilarput, Seniorama ullumikkut takusassavarput assigiinngitsunik aasiit. Adam Ivan, angutit arnallu, taavalu Qillannguaq. Taakku aasiit kingumut takujumaarpagut. Ja. Kiisami. Allattoqarnikuuvoq aamma. Tanngassimaarnila tassami. Assut. Nuannaagaara taanna siulliussinnaagaluarparpulluunniit, ha? Ima qilanaarteqqaalaassavagut. Qilanaarteqqaalaarlugit. Qilanaarteqqaalaarniaritsi. Ila aamma ullumikkut soorunami taama ulloq nuannertigisoq. Ila sukkia. Susoqartoruna. Takusinnaavarsi. Qajaasa Live Kaapap. Nå, aam. Kavaajaa uatigakku. Maqaasinarnermut tulluarilaakasippara. Ja. Atorniarpat inuttaat ajorinnginnamiuk. Tassa Qajaasa Live-ertarama uanga. Kisianni qanoq pineq. Illit aamma kusanagaaravit. Qujan. Super. Super. Inuusussiartuinnarpugut. Hej. Nå, takusassarput siulleq. Adam Ivan. Tassa aggeqqusaasimavugut Katuami sulisuninngaanniit. Katuamut healeriartoqqusaarluta. Katuap immaqa healerersuani. Ja. Tassa tusaamaneqartarpoq, nilliasoqartarpoq, naalliuppaluttuut ilaallu ilanngullugit. Nå, kisianni nassuiartussaavara. Immaqa taanna nassuiaataat aallartiinnartigu nassuiassaq. Tassa massakkut Nuummi illoqarfiup qeqqani Katuap silataani. Katuami sulisut attavigivaatigut kiilerimunngooq isersinnaanngillat. Suliassat amerlanertaat kiilerimut aasassaasarput. Taamaammat soorlu isersinnaajunnaarnertik. Saperpaat. Tassami inuk kinaluunniit suliffimminnik toqqissisimasussaavoq. Taamaammat attavigivaanga oqarfigivakkalu Adam Ivan attavigissallugu oqarlugu marluullutik kivissinnaajumaarput suliassaq anersaat suugaluarnersut peersinnissaanut. Katuamut Adam Ivan naapigiartigu. Adam Ivan ujaraluarpara, ersinngilaq, immaqalu kingusinaartoq, kisianni eqqumiitilaarpoq kingusinaarneq ajorami takkunnginnera. Kisianni aatsaannguaq visumsaasoq kisianni ilimanngilaq. Goddag. Ai, ai, goddag, Marco. Tammaavakkit. Ujara. Aajuna. Ullumikkut. Qinerit. Taava nanissavat. Aap, kiilerimut. Tassa oqaasiisinnaavara Adam Ivanni nassuiaanikuunngilara sulernerluta suna anguniarnerlugu maanngartugut. Tassa Adam Ivannimaasut nalunngilaat sulernerluta tassa kiilerilialersugut. Kiilerimi anersaarsioriartulerpugut. Qaaniaritsi. Adam Ivan kiiler. Kiilerimukalerpoq. Adam Ivan tusaaviuk? Asuli maanngarsimanngilagut. Ersissanngilatit. Taamani Nuuk nujugallarmalli. Kattuaq eqqarsaataanngikkallarmat. Maani najugaqartoqarsimagami. Oqaluttuunneqarpunga anigit, anigit massakkut, anigit maaniissanngilatit, kisianni naamerluinnaq suliassaq suliaqqaartinnagu aninavianngilagut ila. Neriorsorpinga. Kisianni sakkortorpalaqaasoq matu ammaqattaarput. Nipiliortoqaannavippoq. Naluara. Sakkortuumik-una pissusillit. Ilaannikkut nuannernerusartut. Paasisinnaavara soorlu sulisut maanngarsinnaajunnaarsimasut. Nipeqaannavipput inoqanngikkaluarpoq. Qaagit takuuk. Ikunga isigiguit. Uani talerpitsinni aalasut isiginagu kisianni malugaajuk. Aa, qanoq. Malugisaq oqaluttuarilaaruk. Malugisaq qanoq. Qanoq taama. Aqqutissaq isigalugu. Saqunngorlunga-una pisuttunga. Tusaatitut tusaavara. Adam Ivan arlaatigut healipallussinnaanngiliuk? Healipallulaarsinnaagit. Naammi. Naammassiniassaagut. Tuaviilaari. Tuaviilaari. Maani Guuti ippoq. Maani Guuti ippoq. Nunap 14 meteri. Naammi. Tuavi. 14 meterimi portutigisumippugut minus nunap iluani. Taamaattoqartillugu isumaqassanngillat maani anersaagutsinni nunatsinninngaanniit nukittunerullutik. Taamaattumik maanngaanniit Ajortut tamassi peeritsi. Tamassi sulipput. Tuavi. Tupanngilatit ilaa. Peertikkit. Uanganngitsoq. Peertikkit. Peertikkit. Paasivara. Ersinanngillat. Ikioqqusukassaanuku ikiorniarigut. Qaam imaattoq. Malugeqqupput ajortissaarinianngillat. Qaam. Nunarsuatsinniit maanngaanniit Inuit Nunaanninngaanniit massakkorluinnarlusi eqqisseersusi pavunga eqqissisimasut nunaannut aallarniaritsi suliassarsi naammassereerpoq akueriniarsiuk maani nunarsuatsinni Inuit Nunaannikkunnaarnissarsi maaniikkaluarussi naassaanngitsumik. Tassalu. Oqaatigisinnaasoq soorlu perpaluppallaarunnaarmat maani perpalukkunnaarpoq immaqa tassa aatarmi Ivan peerpaa. Neriuppunga sulisut maanngarsinnaaqqikkumaartut. Qassiugami? Kiassaateqarfeqarpoq. Suli taqqamaniinnginnatta. Silaarukkama. Ait. Assa! Kaame. Isumaqarlunga naasoq. Kisianni. Kisianni. Suli naanngilaq. Ja, nanginneqassooq. Susoqartoruna? Sumiissimasungaana? Susimasungaana. Tassa Katuap kiilerianiippugut. Nipinik assigiinngitsunik tusaasaqaqattaarluta. Assut tataarnaasattumik. Taava aatarmi Ivan naammassisoriniarlugu taqqamani aamma. Qaamaneq iluani aamma nipeqarpalukkami. Taqqamani aamma tullissaani alakkassavarput. Ila pissanganaq allak. Jep. Anersaarsiortartunnguliuk uanga. Qaa, unannguaq qilanaarnarnermut allattoqarsimavoq, kinannguunerpoq, atin taasimannginnamiuk kisianni allagaat nuannersorujussuuvoq, taanna aamma ullumikkut ilissinnut anngukkusupparput. Qujanarsuaq allassimasumut, illillu isiginnaarutaa, tusarnaarusaajutaa allakkamut Katrine Atuaasoq, eqqaamallugu, wow, wow, aajusaq, knr.gl-imut, ulloq unnuarlu allaffigisinnaagatsigut. Sunaluunniit misigissutsinik tunngasoq allassinnaavat, pilluammerneq, aliasunneq, eqqarsaappallaarneq, immaqa apeqquterpassuit aperisinnaavatsigut, immaqaluunniit aatarmi Ivan Qillannguarluunniit aamma apeqqutissaqarfiup allaffigisinnaavatsigut. Ullumikkullu allassimasoq aamma misigissutsiminut avitseqateqalaarusuppoq. Katrine, takanna. Jep. Inuunera nuannerseqigami, inuunera qiimanarseqigami, inuunera asanarseqigami, inuunera pillualeqigami. Nuanneqaaq pilluaateqarluni, qiimanaqaaq asannitseqarluni, pilluarnaqaaq ikinnguteqarluni. Kaassiat man toqqapajuk. Ima, qujanarlu allaaqartumut. Ima nuannerpallaaqaaq atuaqqilaaruk. Soo. Ilumoortumik atuaqqilaaruk. Soo. Hej, ja, ja. Haa. Ilumoorami. Massakkut ima nipilersuusilaarlugu baggrunds-, ila. Aallartissavara. Taava illit ila misigissuseqalaarlutit nuannaarlutit. Inuunera nuannerseqigami, inuunera qiimanarseqigami, inuunera asanarseqigami, inuunera pillualeqigami. Nuanneqaaq pilluaateqarluni, qiimanaqaaq asannitseqarluni, pilluarnaqaaq ikinnguteqarluni. Ajunngilluinnaqqissaaq. Ila aamma nuannerneq soorlu kiisami allaaqartoqarluni. Taavalu allattoqarluni. Nuanningaarmat soorlu aamma ila eqeersitsilaarluni. Ilumut qiimanaqaaq pilluarnaqaaq ikinnguteqarluni. Ja. Super. Tassa illit aamma taamatut pajaaq allassinnaavat. Takinerusariaqanngilaq. Aamma soorunami takinerulaarsinnaavoq piumaguit. Torrallaallugu taava atuassagaluarpara soorlu taama. Taamannak. Atuallaqqiisa. Jep. Super. Super. Sumiissimasungaana? Ja, tullia tassa arnat angutillu. Taanna aamma paatsooqatigiinnermut tunngavoq. Tassami paatsoorsinnaaneq immaqa, ja, paatsooqatigiinneq. Ja. Immaqa ila inuttaa apereqqaarnagu ilimasuinnarluni eqqarsaatit. Ja. Pilerangit immaqa ila kammalaatinik oqartoorsinnaavugut, immaqa uffa taamaattoqanngitsoq. Taava kammalaat taanna oqarfigisaq allamik oqaqqissaaq. Taava ingerlaqattaarlutik oqaluttuat allanngoqattaarlutik, uffali ila illoqarfinnguaq taama inukitsigisut taava oqaluttuat ingerlapallakkaagamik allanngortarput, taava inuit isumaqassapput, haa una imaappoq, haa una imaappoq, unagooq imaassimavoq, ilumoortumik taamaakkavit, taamaasimasungaana. Susoqartoruna uffa taamaattoqanngitsoq. Hej. Uumaminngaanniit tusaakka, uumaminngaanniit taava, samaminngaanniit tusaakka, taava uumaminngaanniit, uumaminngaanniit. Jep. Tusatsiakkat qanormita issinnaappat. Takulaartigut ullumikkut takusassiassagut. Ahoj! Ajunng. Qujan kingullermi. Nå. Anaanaga pajoqqammeriga. Kaakiamut taanna nassartorsuugaa. Mokka Riftamut. Soorlu. Mat. Mat. Taanna artulerpunga aasiit. Illit sulerpit? Naamik. Nå. Nå, nå. Ulipikkama. Yes. Takuss. Takuss. Ale. Kaa. Uuma Karoline tusarpiuk? Ilumoortumik. Vineeriamukarpoq naapeqqissaariga. Kaa hej. Oqaqiit, oqarfeeqiuk. Sianerfeeqiuk. Uuma ilaginnginnassi. Ilumoortumik Vineeriamukarpoq naapippara. Sianerfiginiaruk. Aap. Tutseqaana. Yes. Bye. Hallo. Hej. Qujan illillu. Qanoq normuuppigakku? Vineeriamut. Qanoq aa. Naamik. Nappaateqanngilaq, Vineeriamukanngilaq. Ilami saanamukartunganum, saanamukartunganum Vineeriamukanngilaq. Ja, ernumassitseqanngilat, ajunngilaq. Ja, bye. Ajunngisaatit. Dag. Hæ? Ilumoortumik Vineeriamukartoq takugaluarpara. Aa. Kaa skidt. Nå, naamik allanut oqanngippunga, 43 tassa takuiga. Nå, sunaaffa. Taavami taavaana susoq? Aap. Nalunartumik pillugillu aamma qujartulaarniarna. Aap, aap. Yes, jep, aap, bye. Ka ila ajoruna taamaaneqarluni soorlu. Napparsimavilialaarami taava isumaqarluta tassa. Tassa takanungarputit. Jep. Aammami ilumoorsinnaagami. Ja, kisianni, ja. Ja. Taava soorlu una kilernera imaassinnaavoq nakorsiikkit. Taava aamma illit eqqarsassavat. Uanga kilerama nakorsialersunga kanunga takuuk. Allat eqqarsassanngilatit. Kilerama nakorsiutileriga. Hej. Hej. Yes, ilissi aamma arlaannik angutit arnallu eqqarsartariaasaannik imaluunniit pissusaannut tunngasunik isumassarsiaqarussi allaffigisinnaavatsigit. Oqaluttuarannguaq massersuutigalugu kaava takorloornikuuara imaattoqartoq, imaattoqartoq, taava imaaliguni, imaaliguni, taava imaalilluni. Imaluunniit paatsoqatigiinnermut tunngasoq arlaannik. Aamma allagaqarsinnaasoq uunga. Yes. Immaqa ila isumaqatigiillutik imminut isinnak oqalullutik. Taava soorlu, kaa paasivaanga, torrak. Taava sunaaffa immaqa tamarmik allat eqqarsartut. Paaseqatigiinneq, skråstreg paatsooqatigiinneq. Okay, yes. Nå, ujuaannaat kinami taavaana, ullumikkut paasissanerparput tassa nalunartua. Kisianni Qillannguaq ullumikkut aamma takutitassaqarpoq. Jep. Unnuttumi taartumi Qillannguarmita susarpa? Taarsereerami aamma massakkut, massakkoqqissaarmita Qillannguaq suleriva? Studiaminngaanniit Qillannguamut. Wow. Smukke, mand. Nipaatut saalaariarsiuk. Taamaallaalliuna qujorusutsaammagama. Taarsiartalernerani maani. Periarfissaq amerleruloortoq. Sumiluunniit toqqortilaaraanni. Stretcher. Nuup. Nuup isikkivia. Uagut. Smukke, mand. Tusallatsiakkalai. Kujataani, nunatta, Kujataani. Smukke. Festivaleruluulersoq Qaqortumi, kaa. Ila. Immiaaqarpat. Kaa, soorunami arnartaqassapput. Taava eqqarsarlunga, kaa, qanorluunniit periarfissarsiorujuani. Siullermik Nuumminngaanniit Narsarsuarmiit Qaqortumut, kaa. Taava soorlu piumaffigineqarama. Qillannguaq. Piumavit? Suu, suna? Tassami. Suluunniit. Oqaloqatigalugu paatsiveerunnarpoq ivianngikkaarulortoq. Tusaasakka tusaarpiarneq, kaa. Eqqarsaatikka ingerlaruloortoq, kaa. Videoliussaat nammineq, kaa. Soorunami. Angalaneq ala imaattussavara, Qaqortumukarumaarpunga. Qaqortumukarama, kaa, periarfissaqaruluussaanga. Siullermik, kaa. Ujuaannaat tigusaaruloorami. Taanna ajortutaasaq siulleq. Rejsepengesakka, lommepengesakka, drikkepengesakka, madpengesakka, suna taamaat ai. Ortissutiginikuuakka kingulliit, ilumoortumik kalaaliuaassuup, juaassuaq sianerfigilaarlugu kalaaliuaat. Ortik kupongertarunnaarnikuuvoq, kupongikasik kingulleq paarigamiuk. Atulassaarsi. Jo, juaat, kalaaliuaat, kaa, soorujorpat. Aqertitallarulu, kaa, jo, juaat, kalaaliuaat, kaa, totalvaat. Soorujor. Nå, sissiukkamik queqqammat, kaa, totalvaat. Ai, totalvaat. Smukke, Qaqortumukalerpunga. Periarfissarsioriartorlu. Imaattoq una. Juaakasik ilaatigut imaattoq. Ujuaannaat tigusaanikuugami. Taava lortuusakasiit taakku. Totalvaat. Ilumoortumik ortissaaruloqqavunga maani. Ujuaannaassuaq inituaat. Eqqarsaatigilerlugu taanna Otse kingulleq immersornikuusara ilimagigaanni 10.000 ataatilaarlugu eqquerulooqqassaaq. Illit biilinniikkami. Aamma maani ilumoortumik. Taavami sussallutit ujuaannaa biiliani iligakkit. Ruulerai. Ujuaannaa tigusaaqqavoq. Qanoq ililluta. Biili aamma tigugamikku. Taava ujuaannaa tigusaaqqavoq. Biili aamma tigusaaqqapput. Biili sortaaniikkami. Taak. Ilumoortumik ai. Tupanngilangaluunniit sianiingaarassi. Qujanaq mortissaarnikuusunga. Qanoq aamma Ruulimaan ersivaat, Ruulimaan. Kamaqqit. Nul. Makarput. Ortigaa kingullerpaaq. 10.000-ingaamik eqqueqqasoq. Ujuaannaa biilianit. Biiliat iluani handskerummimiippoq. Ujuaannaa tigusaarulornikuulluni maani. Sumiisittarpaammaa tamakku biilikasit. Ai. Ai. Arsaasa. Ujuaannaa tigusaanikuugama. Anstaltiisakkunarpoq ikani. Aasimassarsoorlorpunga maani. Ujuaannaa biilii tigusaasimassappata aamma tigutillutik. Qanorluunniit uani politiikooq tunuani. Qaatsi. Smoke. Suusorisorsuit. Biileqattaarujoortoq asuli maani. Politiit maani, politiit. Nå, Qillannguaq. Ugguarilaarpoq ujuaannaa. Qanoq aamma. Aa, ja, tassa, ullorlaanni aamma paasiumaarparput kinaanersoq kisianni, ja, ilaa. Kisianni Qillannguaq, Tassani ilaa sallusimasoq Qillannguaq. Suli qamaneeruloorpoq Otsi. Ja. Inittaa oqariarluni ilaa qaangernikuulluni. Ja. Nammineq taavani taanna fidget spinnerisinnguaq atortagaa. Sunama? Nå. Kautittaa taanna. Nå. Fidget spinner. Nalunngiliusuunersoq. Aa. Taanna. Aa. Nammineq. Ilaa. Taanna fidget spinner. Immaqa soqutigiunnaarami. Immaqa. Tassa immaqa ortermaqaasersualersoq. Aamma aallarteqqaarnikuuvoq. Immaqa tuneriarlugu ortersimasoq. Oh, Lord. Ja. Ja, ja. Arsartut immaqa aallarteqqinikuugamik soorlu. Immaqami. Atagu. Nå, ila aamma pissanganaq, ja, sasa. Taanna orsi kupongikasik. Ila. Pissarsiarissanerluniuk. Ila. Tullissaani. Pissanganarsiartuinnavippoq. Toqqatserpunga. Aap, tullissaani takusinnaajumaarpatit. Nå, Angaju, tusaamagiga aamma naammassinnartaarput. Qillannguarooq Qaqortumut periarfissarsioriarniartoq. Pissanganaq. Inuttaa oqamisaarami. Oqamisaarami, Aperigaluarpaanga ilaassanerlunga. Kakkaak. Ja, tassami snappikkut. Qillannguarooq vloggiliorniarpoq Qaqortumiinnermini. Suna? Taakkua vloggit videolorpagut. Okay. Taarpagut. Imminut, aap, filmiliorluni soorlu tamakkua. Aluu, ullumi aallassaagut, massakkorpiaq iteqqammeq. Kasuusa, kaffisulaarlugu. Nå, aap, aap, aap. Torrapajuk. Jep, taakkua, jep, qanittumi takujumaarpasi, tassa malinnaarujoortarasi malinnaarujuuginnassaasi. Eqqaamallugu, Siini Uaua Facebookeqarpugut, Siini Uaua, serfiisinnaasut tassani aamma assigiinngitsunik annertunerusunik paasissaqartarpoq. Ja, Facebookiuna taaviuk. Ja. Jep. Alakkarterniarisi likelaarlugu. Takuss, bye. Bye. Aa, allattoqarsimavoq.